on Niner Bravo, climb level 140. Stop level 140, climb level 9 Bravo. Barcelona, climb 7 Golf, passing altitude 3000. Hello, 7 Golf, goedenavond, climb level 140. Level 140, climb 7 Golf. Sit down, 248 Delta, descent of 2000, feet QNH 1014, about 200 miles to go. Sync rate. Feet QNH 1014, roger, sitting down. Sync rate. There's a 2454, number 1, sync rate. 1-8-27, goodbye. 11827, number 1, correct, 2454, bye. 4 3 7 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